Tere, ma olen Simson. Tere, Simson. Ma pole juba 2,5 kuud trianglit. Ma ei ole ühega asjaga enam 2,5 kuud kõlistada saanud. Igatsen trianglit. Teie ei taha jääda igaveseks anonüümseteks muusikuteks, võtke osa noortebändist. Hea sõber, mina olen Enel. Mina olen Jorven. Ja tuletame teile meelde ning anname teada, et noortebänd 2012 demovoor on juba täie hoog alanud. Rohkem infot noortebändi konkursti kohta leiate aadressil www.noorteband.ee.